Hai semuanya, hari ini aku akan membahas salah satu uh, hewan hmm, apa ya hewan asli Indonesia yang mungkin kalian juga sudah kenal atau sering lihat tapi kalian nggak tahu nama hewan ini apa. Yaps, lihat ada hewan di belakangku, ini dia hewannya. Nanti kita akan bahas dan mengenal lebih dalam hewan apa sih itu uh, kadar apa sih itu kok warnanya hijau? Aku kayaknya pernah lihat deh. Oke okay, pas banget Jadi kali ini aku akan membahas tentang Salah satu kadal namanya kadal Emerald Trisking Jadi kalau kalian penasaran ini kadal jenis apa sih? Atau ini kadal dari asalnya dari mana sih? Gitu ya nah, Jangan lupa tonton videonya sampai selesai Oke, okay, kita awali dengan mengenal kadal Emerald Trisking. Kadal emerald emerald tree king ini seperti yang kalian lihat di video ini. Oh, oh mantul belum mantul cahayanya masih gitu ya. Nah kadal emerald ini juga dikenal sebagai green tree king yaitu spesies kadal yang terkenal karena wajah hijau jamrut mereka. Nih kalau kalian perhatikan kadalnya seperti ini. Nah, adapun warna hijau jamrut yang cerah ini adalah salah satu karakteristik yang paling mencolok dari kadal ini Dan warna ini membantu mereka bersembunyi di daunan dan juga pohon-pohon kalau di alam liarnya Nih ya kadalnya ya Wah, wow, kalau dari ini kan dari kaca ya, kalau dari atas bisa dilihatnya ya Coba kita lihat dulu ya Oke, kalau dari atas kita bisa melihatnya Ini kuncinya, kita buka dulu sebentar Kadal ini dapat ditemukan di wilayah Asia Tenggara, termasuk Indonesia, Filipina, Malaysia, dan juga Papua New Guinea. Nah, ini kadalnya, dia emang sukanya sembunyi-sembunyi gitu di balik-balik pohon atau dedaunan ya. Untuk panjang tubuhnya ini sekitar 15 hingga 20 cm. Nah, dengan sebagian besar panjangnya terdiri dari ekor yang membantu mereka bergerak di atas pohon. Ini dari ekor sampai ujung pangkat ini kita bisa lihat ya, oke. Nah untuk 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 uh, apa namanya ini habitatnya sebenarnya tidak seperti ini, namun ini kita buat kandangnya seperti ini di kandangnya ini sudah ada isopod dan sebagainya. Nah ini sudah kita buat seperti ini memang sengaja jadi biar dia sembunyi di balik balik pohon itu. Nah dia tuh sukanya di hewan yang di tempat yang agak lembab, ya, dia suka di tempat yang agak lembab. Emerald King ini adalah hewan arboreal. Wow, udah tahu dong kalian hewan arboreal itu apa? Ya, berarti mereka e, menghabiskan sebagian besar hidupnya di atas pohon dan mereka biasanya aktif di siang hari dan juga bersantai di daun atau pohon yang lebih rendah saat cuaca cerah. Ini makanya sengaja di kandangnya ini aku taruhin pohon-pohon karena biasanya mereka suka bergelantungan. Kalau tiba-tiba aku lihat suka bergelantungan di atas pohon, aku pikir mereka mati. Ternyata memang sengaja mereka seperti itu ya. Mereka adalah hewan omnivora yang berarti mereka memakan berbagai jenis makanan termasuk serangga, buah-buahan, nektar, dan juga kadang-kadang telur burung kalau di alam liarnya mereka uh, makannya nah dalam keadaan terancam biasanya kadal ini dapat melepaskan ekor mereka seperti cicak ya nah, yang disebut juga namanya autotomi untuk mengalihkan perhatian predator ekor kemudian akan tumbuh kembali dalam beberapa minggu coba kita lihat dulu ya kalau kalian penasaran mau lihat ininya hewannya seperti apa aku bisa menyingkirkan pohonnya terlebih dahulu tutu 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 udah keluar semua tuh ya Tuh, ini hewannya sudah keluar semua ini dalamnya seperti ini nah ini ada isopotnya juga di dalamnya nah isopot itu sudah kita masukkan ke dalam ini Nah untuk isopot itu apa sih kalau kalian penasaran isopot itu apa kita udah pernah unboxing jadi kalau ada yang menonton silahkan nah kebetulan kita mau buat uh, kayak terarium gitu jadi sebagian apa namanya uh, apa namanya itu hewan-hewan untuk media-medianya itu sudah aku taruh di sini tapi nanti kita akan buat yang lebih uh, lebih bagus lagi dari ini ya ini sih menurut aku udah cukup kalau kalian ada yang udah pernah buat terarium terarium boleh ya dikasih saran ke aku seperti apa? kayak nah yang udah melihara kadal uh, trisking ini juga boleh emerald trisking ini juga boleh kasih tahu aku sekarang aku mau kasih hujan hujanan di atas uh, di atas lagi di dalam rumah rumahnya ini kebetulan ini belum aku siram sama sekali ya jadi kita akan buat hujan ini sudah di nah, kita atur dulu sebentar kita atur dulu oke nah, biasanya aku semprot seperti ini biar mereka terlihat seperti ada hujan hujan dan itu Uh, mereka senang juga kalau ada seperti itu karena mereka bisa minum langsung. Gitu. Oke, okay, ini dia hujan hujanannya sudah muncul. Nah, dia biasanya minum langsung dari pinggir-pinggir situ. -pinggir, nah, gak usah basah-basah, yang -basah. <tuk> sudah basah, jadi kita biarkan saja seperti itu. Uh, biasanya mereka akan minum di pinggir-pinggir ini nih, pinggir-pinggir kaca-kacanya itu. Nah, tuh kan, tuh kan lagi minum dia tuh, tuh tuh kan, seperti itu ya. Nah, e, untuk masa hidup emerald Trisking ini berkisar antara 5 hingga 50, eh hingga 50, 5 hingga 10 tahun dalam penangkarannya. Mereka adalah hewan yang menyukai kelembapan dan juga kelembaban yang tinggi diperlukan untuk memelihara mereka dengan baik. Makanya tadi kenapa aku semprot-semprot? Biar suasana kandangnya ini atau habitat-habitatnya dalam ini tuh e, masih terasa lembab gitu ya. Nah mereka adalah hewan yang cenderung ditemui di daerah hutan hujan, hutan dataran rendah, dan hutan rawa Adapun kadal emerald risking ini biasanya berkembang biak dengan cara bertelur ya Dan juga kadal betina dapat meletakkan hingga sekitar 5 telur sekaligus dalam sarang yang dibuatnya Di dalam batang pohon atau celah-celah kayu Kalau kalian tidak salah, kalau kalian lihat video aku di sebelumnya Mereka ini sudah bertelur ya bukan yang ini usaha salah salah berarti bukan yang ini guys oke okay. nah mungkin nanti akan bertelur jadi ini aku belinya sepasang langsung aja belinya sepasang nah ini nanti mereka kalau misalnya sudah waktunya bertelur biasanya akan bertelur dan setelur si itu ditaruh di uh, sela-sela apa namanya batang pohon atau celah-celah kayu atau yang disebut mereka sebagai sarangnya mereka sendiri nah karena ini Aku buat tadi terbalik seperti ini bisa saja nanti ketika mereka eh, si betinanya itu bertelur, telurnya akan ditaruh di bawah situ ya. Nah kalau misalnya di habitat aslinya nih untuk e, musuh si Emerald Tree King ini biasanya e, musuhnya itu musuh alaminya itu yaitu e, ular, burung pemangsa dan kadal pemangsa yang lebih besar. Pernama aku baca ya takutnya salah nanti kalian e, menghujat aku kalau salah jadi lebih kita baca. Nah itu dia karena aku belum pernah melihara emerald Trish King jadi kita juga masih banyak e, pengen tahu apa namanya seputar tentang emerald Trish King mungkin dari kalian ada yang udah pernah melihara tadi yang aku bilang kalau misalnya ada yang pernah melihara boleh komen di bawah ya gimana cara meliharanya kemudian e, yang aku sampaikan ini ada salah-salah kata mungkin bisa kalian perbaiki di kolom komentar karena itu juga akan membantu teman-teman untuk mengetahui lebih jelas tentang emerald Trish King, Trish King ini ya oke okay. uh, untuk unboxingnya kita pernah bahas unboxingnya ya jadi kalau teman-teman mau lihat aku dapat emerald trisking ini dari mana oke okay, kalian bisa tonton videonya di sini oke okay? nah kemudian apa lagi ya untuk sih kalau di habitat aslinya biasanya ini harus lembab jadi kalian harus buat uh, suasana kandangnya itu lebih lembab oke okay? nah itu dia dari pembahasan aku mengenai emerald trisking jadi kalau ada yang kurang-kurang boleh kalian kasih tahu di kolom komentar ya jangan lupa untuk subscribe channel kita biar kalian lebih tahu lagi uh, seputar hewan-hewan peliharaan yang aku punya atau fakta-fakta uh, hewan yang lainnya oke okay? jangan lupa juga follow akun instagram facebook eh facebook akun instagram tiktok dan media sosial alam ruspi yang lain oke okay? biar kalian gak ketinggalan info info menarik tentang aku dan juga hewan peliharaan ke eh cici Oke, okay. bye bye. See you di next video. Sampai ketemu di video yang akan datang. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.